Sarado'ng unya na aldaw ang opisina kan PhilHealth Insurance Corporation sa Landco Business Park sa siyudad ni Legazpi. Kan Sabado kaya nagpaluwas nin orden si Alcalde Noel Rosal na ipasairarom ini sa lockdown kay iban duwa pang establisimiento na nasa laog nin Sarong Mall sa siyudad. Primero, medyo pasensya na sa weekend ba ito. Number one, ining BDO, ang nag-positive po dito sa BDO, bako man taga Legazpi. Pwede masyado ni na ibagita sa talaga ni. Now, considering lang may nag-positive sa room piscina, siyempre, naaling kabagang mo yan, Karen, may spy, nagpasiguro sa preventive. So, pinibistigaran ka ng maray, then may reconsideration silang pinag-agad si Kuya mo yan daw. Pag-aalala mo yan sa task force kung pwede may ibigay sa inda. Na ito, sa darong may ipigpalin sila na may mga may mga protocol man silang sinunod, tilingon nyo na kung safe kita mag-book sila right tomorrow or the next few days. Okay po. Lasod sa kuya. Number two, ining lucky fortune, talaga-dalagaman ini. Actually, last year ni nag-report sa Binindra, kandang sa Dirin, may March 27. Nagkaigo ining symptoms, April na. Ito masala ako, April 2 o April 3. No? So within the 7 days, period ng incubation. So, siyempre, nag-action ng task force na i-lockdown muna ka. Baka nakaulak siya yan dyan sa restaurant or tarong bisita. Kaya, tig-lockdown ka. Pero tigadala ni Manini today kung anong dibuhin ito ang mga piyakuntang paano mapadali sa tabat at ikusyo ini ka rin. So, yan ka rin ang duwang yan. Ha? Ang pangkulo, PhilHealth, pero kung ako duman sa May, sa Benin Korea. Digi lang po sa Lanco Business Park, so annex office in that. Ito rin nag-positive kaya we have to lockdown. And we are right, Karen, dahil nasabay mo yan sa unse na nag-positive, karo naman annex office na nila. Kaya tamang-tama sa ginibo ka na nilockdown ka. Kaya magayon ang bagaan lockdown, although magabas yan sa sarong establishment, sa sarong opisina, in order for us as a deterrent para day or preventive na dahil naman nakul pa ang cases. So, yan po ang pinaka-reason why nag-lockdown kita over the weekend sa tulong na sabi kong mga establishment at sinusisina. Sa pinakahuring datos na ipinaluwas kang Departamento de Salud sa Bicol, 11 ang naitalang bagong kaso sa syudad, 10 kainan resulta ka ni sinagibong contact tracing. Na-alarmang unyan ang alkalde sa naglalangkaw na kaso ng COVID-19 sa syudad. So, itagang ko lang, Karen, although I don't want to write them, ako doon ang mga tao, pero medyo alarming ini. Dahil nga nagalangkaw. Out of 30 plus mo yan, 11 over people, 11 sa kuya. Eh, yung 11 ni Karen, ma-contractress kita, we don't know. Siyempre, isuswab ka. Eh, taram kong mabumirang effect in the next few days. Mm-hmm. I just hope with God's grace, sana man dahil. Pero we have to do the swabbing test of all contact cases, kaning mga nag-positive. Baho lang ining 11, even prior. Kasi gubag kang apat, igwag kang anong, igwag kang dua. Mm-hmm. So, sa ngayon po, Mayor, sa presente, alarming ining increasing cases? Ako, magsabi ko na dahil kung di kita mag-alarm, kung saan ka-alarm, baka mag-kumpiyansa kita o ang mga tao. Mm-hmm. Kaya, Karen, nangapulgan ako na sana, always follow the protocol. Number one, always wear your mask and shield. And number two, avoid crowded places. And kumaluwas po, sa kung bako makita apor, kumaba ka lang kay essential goods. Ngayon lang po, nangapulan ako na medyo may nag-spike ang cases ka. Pagbaga na ibang karen, dahil mga ka nangapulan ka, we have a life to live. Siyempre gusto ka man mag-uruma, mag-uruma sa pan. Pero ngayon lang po, nangapulan ng senyong alkalde na medyo namamatayan ko na alarming ini dahil nga we are increasing. Mm-hmm. Naka-red alert na ang 70 barangay sa syudad, tangani matutukan o mabantayan ang mga luwas laog, urug na ang mga bagong abot sa lugar. Like, follow, and share sa mga Facebook page and subscribe to our YouTube channel.